Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Becá becí cúkuriya gorír, becá becí dua gorír. Zedún báiyainde Rohingya fonná, zibá Rohingyalla, Rohingya fonná, zibáre alok koumor alok hóruf, Rohingya fonná, Rohingya hóruf, a, ba, pa, bolo hoiyóre foriso gorá za. Zedún báiyainde forór, macállah, beggúnor cúkuriya. Beggúnor Allah ajor azim douk. Age accílam añdá, ehón añdá no tákidde. Zedún báiyainde forór ítara nizolla nize rucni foór toiyar goródde. Zibáre mesal, al-ilmu nurullah buli hoiyóre añárar hañsé awaz ibá aiccé dé, ítara beggúnoré cúkuriya. Aró zedún báiyain asé, ítara yó fonná, Rohingya fonná foribálla, fori cíkiyóre elómdar bonibálla. Ar añdá de bekuf jahel no tákibálla kucíc goró, beggúne dua goró, incállah beggún cámil óile. Añára yó uggúa duniyair mazé koum hísabe foriso óiyum, ar zalem ólor zulumottu nejat faiyum, incállah dua añárar Arkan añára faiyum incállah. Toi añárattu elóm no tákone, añdá one, bekuf one, añárattu sóhi akol demak siyasot no tákone, Moge añáráre zulum gorí faijje Bormar sahara loi. Ehón añárattu zodi himmot aigilé goi, elóm aigilé goi, añára incállah duniyar mazé ítarar mukabela gorí, hom az hom hók loi añára Arkan mazé añára nizor fura hók loi zai faijjum. Awaz tákile, demak tákile, akol tákile, ín diyé za foribó, loiyó za faijjum, loi zainnúm diyá foribó incállah. Yar baade ar ekkán hotá óilde, ehón ekkán hotá solédde, añárar koumottú elóm no accíl, dui sair dilla elóm neli aigiyói Rohingya fonná, Rohingya koumolla. Beci kúcir hotá. Ebbe no accíl dé zagar mazé uggúa maincé zettó mane Rohingya fonná, Rohingya hóruf lekíyore koumor muúntu aní diyé, íba saiyóre, íbar uore kiyas goríyore, ín de muiyó farim hoiyóre, Ingilic zane ókkole Ingilic loi lekí zar, Urdu zane ókkole Urdu loi lekí zar Rohingya zubanore, Arobi zane ókkole Arobi loi lekí zar, ki ki hoódde Bordusi loi beci behétor óibo. Faida ki? Hoódde añára Mogor fúañti así, añára zodi Mogor hóruf loi Rohingya nizor hotá banaité óile, añárattú Mog fonná yó buzíte asan óibo. Endilla Ingilic ola hoódde hondilla? Añárattú zomana solédde Ingilicor zomana solér hísabe, añárar zubanor fonná zodi Ingilic hóruf loi banailé, añárattú Ingilic buzíte asan óibo. Endilla Urdu olaye hoór, Urdu loi zodi asé lekíle añárar zuban no, añárattú Urdu buzíte asan óibo. Endilla Arobi olaye hoór, añárattú zodi asé Arobi hóruf loi Rohingya fonná lekíle, añárattú Kuran hádis buzíte beci asan óibo. Tóile endilla óile añí ekkán hotá hoitó saidde, añárar íba zibá fonná, a ba pa hór íba honikka loi no mile, honikka neille diyó no, íba Rohingya hóruf. Íbare hoóde Rohingya hóruf. Ubare Bormis loiyóre Rohingya, ubare Urdu loi Rohingya, ubare Arobi loi Rohingya, ubare Ingirazi loiyóre Rohingya. Honnán asan, honnán sahal, honnán ken, hone hoi faribó? Zetará foijjé ítara. Ar zetará foijjé ítara hoi faribó, Arobi hóruf loi lekíle hono Kuran foittá asan no óibo, kiyólla íba tui Rohingya fonná hísabe tui íbare Arobi hóruf sokolore Rohingya fonnár mukabalar mazé, Rohingya zubanor mukabalar mazé goijjé dibo. Tóile bas ki de asé ni hotá iín hoiyóre maincóre hodún nizor faidalla, nizor zator faidalla, koumor nuksan óileyo goi, awwalan to añárar Rohingya koumottú zedún murubbi ókkol asé beggúne endilla goré. Nizor faidalla buli ere beggúnore dhufai fele. Koumore dhufai fele. Í mori zaile zogga añí ezzon táile óiye. Ehón izzot no rakír. Beizzot óire nizor baf maye, nizor fuain-sáindore gair koumore háwala goríyore Malaysia di beçar. Tuañ goríbolla, tuañor zoma loibolla. Háir zok zenibo, ín añára buzí no farir. Incállah buzíyum muúntu. Añára zodi elóm ola óile, incállah. Ehón añí hoitó saidde onoráre, alok koumor alok horuf, Rohingya fonnar Rohingya horuf, a, ba, pa, hodibá. Bicí bicí maincé forer, bicí mehénot gorá zar. Incállah, aró bumikká foribó, bicí báiyainde foraró. Bicí báiyainde foraró, maincé foraró bicí. Bicí báiyainde foraró, maincé foraró bicí. Ar noóite gile onorá kempat zai sógoi. Tóile zibá niki horof alok. Tóile zibá niki horof alok. Honóggua horof loi mile de nái, ar honóggua horofor nam diyére, honóggua koumor nam diyére, oinno oinno honókir nam diyére gorá no za de óile. Íbare bicí maincé forer de óile, beggúnottú íba bera duri forafori gorón sa, no sa. Beggúnottú añára insán buzím, beggúne insán buzím báfo. Beggúne bera duri íbare zibáre lehá za. Tóile íbare beggúne mumikká loizon yián bicí behétor no bone. Añára behétor gán no gorí de kiyólla añárattú adot endilla de. Añárattú salilla koumor bútore hoto házar fari dehór, hoto házar murubbi dehór. Kintu faida gorer de no. Nizor zator faidalla fura koumor faidare borbad di. Toi añára endilla añára ói bori de tolla, añárare bout di zar goi tara, ze tara fonná foijje bole hor. Ehón añára fonná foribálla kucíc gorí, incállah. Añí honó siyasot no hoir, ere siyasi honó hotá no. Añí ekkán maze maze koumor hákikotolla buli ere hoó forer hoir. Onorá zedún maincé hotá fúniba, alok koumor alok horuf, Rohingya fonnar Rohingya horuf foriba, foribálla kucíc goríba. Zodi beggúne tuáñra añára íba fori di sára, incállah, bicí asan ó, uzu yó. Rohingya fonná, Rohingya hotá, ín beggúnor hotá leháiye za. Endilla ekkán zagar maze onorá zodi ekhlás sáte fonná foribálla, foraibálla. Ze zin zuar óintu kucíc goró de óile ze honó etebare. Allah ye onorá beggúne, añára beggúne jannatul mustahik banai dibo, koumor mufid faida ói dilla ham goríbolla. Erza goijjí de yiánor bodola maze incállah. Ar añí honikka honó hotá haçahaçi gorí de no. Honikka uore hamla gorí de no. Añáttu mesalan, mesalotor uore añáttu hók adde hotá hoó de, Rohingya fonná hoó de, onnore yián buzáiti, ín ana foijje de. Toi onorá to hoi faro duniyar maze, ar decor maze ket holar zaga, kéti gore de, añárar decor maze beci bák dán dibaye háiyore añárar duniyar maze zindigi guzari, feror maze di, bát bolo hoiyore íba hoila dán táke, dán íba soilo, añárar ttu fadi bát bolo hoi añára hái. Ziba moza íba añára háito sai. Dán ki ar nai ne? Ó soil, e soil, ó soil, ó soil, hoto dilla soil asé. Moza wa hone há, buzí faror, zattú akol diye, zattú feç asé, zattú don asé, zattú takot asé, zattú fucá hori asé, íte gom há. Beci hári no fare de íte uba há diye de, tote basi fare, incállah. Te yó añára, onora beggúne to fonná foribálla kucíc gorí. Ziba fonná munaseb, ziba fonná añáralla faida, ziba fonná añárar faida de, ziba loi leki fari ar fori fari, ziba foitti leki de asan, hom thaimor maze iba hásil ói zagói. Eibar uore onora beggúne mehénot goró. Ar oinno horuf loi hoiyóre barbar zodi inore maincóre ulla fira goró de yián baiyan nuksan óibo, yián dase tuáñra koumore nuksan goró faribo. Nuksan no goríyore, beggúne báfi sinti saiyore, hók kanor uzu sáñt diyore, hók hotá hoibálla toiyar ói, alok koumor alok horuf, Rohingya fonnar Rohingya horuf foribálla, foraibálla kucíc goró. Allah ye ziyanor maze incállah añára onorar amolore kobul goríyore, Allah ye hás yiánor bodola maze jazaye khair dibo, incállah, incállah. Buijjó buli acá gorí, añár torfóttu honó ekkán biyadobi óile maf gorí diba, incállah. Honikka loiyore mukabela goijjí de no, honikka loiyore añí hóddormi goijjí de no. Karon hók hotá, sóiyi hotá yián hoói de. Zetará fonná foijjé, ítarattú fusár lo, zetará fonná foijjé, ítara yó hók asé hoói dibálla yián, ói fonná ziba alok koumor alok horuf, íba sóiyi uzu de, íba loi leká asé de, íba loi fora asé de, Rohingya hotáre, íbar maze hoi kisimor faida asé de yiánor sombonde ze ziddu faida ekká boyan gorí aiyó na. Take ze kada leká fora soler yá, hone mocora sai diruwa, añárattú ibá óile behétor óibo. Zettót modde endilla buzáiye, ítara ekká mocora diyo, Arobi hoór óile behétor óibo, mocora diye diyan. Étalla hoóide beggúne zar zar mozé tete hók gui, hók hotá hoiyére, duniyar am maincóre Rohingyare buz diyó, take maincé fúniyore amol gorí faida gorí fare. Beci sóab faiba incállah beggúne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.